Hem palo Ramazani te kera isto sar so kerđum, soske? Soske isto odova so naredinđa amenge o Ramazani, naredinđa amenge isto palo Ramazani te kera. I zahvala, phralalen, pripadinol jedino Allahiske tebareke ve teala. O salavati bičhalo amare pejgamberiske Muhammediske alejhi salatu ve selam, leske porodicake, hem sahabijenge, hem sa okolenge so sleduinen e feja Islam dži ko palono dive. Phralalen, reslam ko krajo e Ramazanisko skoro, hem mi pouka avdive, inšallah, i tani, pošto već reslam o krajo e Ramazanisko, džanen kaj akana nedelja ili ponedeljak, svako amendar ka aven len o šejtanija, ka aven o šejtanija te posetinen amen, phralalen. Soske jekh masek o šejtani na posetinđa amen. Ka aven te posetinen amen, phralalen. Džanen kaj akana palo Ramazani ka vol tumende. Svakoneste o šejtani ka vol, phralalen. Hem ka vol pooštro se angeder so hine. Džanen kana jekh džukel, primeri, i tano phanlo jekh određeno vreme, kana mukhen le, ovol so ovol. E isto o šejtani, ake jekh masek naštinđa te kerol amenca pa skoro ništa. Hem akana hine o zakoni, akana hine i ubeđenje kotar amare jakha te dikha, se kana o šejtani phanlo, so šaj te kerol o robo e Allahiske tebareke ve teala. Ko akala 30 dive, phralalen, šajinđam te zabranina kokori amenge o hajbe hem o pibe. Po na samo hem sa odova so hine amenge ki potreba. Trenirinđam kokori amen, phralalen, či te sikava kokori amen či šaj sa te kera, samo osim ako manga. Samo valjan te nastavina, hem te ova ubedime, phralalen, hem palo Ramazani te kera isto sar so kerđum, soske? Soske isto odova so naredinđa amenge o Ramazani, naredinđa amenge isto palo Ramazani te kera. Akate ka čhova harica. Soj o cilj, soske amen našti džadale palo Ramazani, sar ano Ramazani? Isi amen samo jekh buti te dikha te lačhara, hem inšallah amen ka džadale sar ano Ramazani, sar avilo Ramazani. I odova i tano so sar so džana, so ano Ramazani dikhol amen o Allahi tebareke ve teala, džan kaj hem avrijal o Ramazani o Allahi tebareke ve teala dikhol tu. Hem ka da jekh primeri. Akala 30 dive tu aljan andi buti šaj čhindo, ili vozinđan, ili, ili, ili. A šajinđan, o mo phral, te dža anglo frižideri, te phrave o frižideri. A šajinđan šudro pibe te pije. A šajinđan te garave tu. Ama soske na kerđan? Na hinan na trošalo? Na, vallahi hinan na trošalo. Na hinan na bukhalo? Na, vallahi hinan na bukhalo. Ali odova so ačhavđa tut, i odova so tu džanđan kaj okova upre dikhol tut. E akava i tano o cilj so palo Ramazani isto ov dikhol amen. I akana ka phenen pa tu so vakere, amen džana. Oja, amen džana. Ali palo Ramazani kera pe sar so na džana. Oja, amen džana. Ali palo Ramazani amen ova sar so na hinam ubedime ko dova. Phralalen, nane hajgara, soske o Ramazani tano sar so but putja šunđen, univerziteti e muslimaniske. Sikavol amen sar te kera, sar te na kera. Phralalen, dži ko amendar ka šaj te phenol, pa akava so tu vakere i nemoguće. Znači, 12 masekja te kera ibadeti sar ko Ramazani, odova nemoguće. Ali džan kaj tu hinan ko dija strana, ko okova so o nemoguće kerol moguće. Tu hinan ki strana barabar manca, okoleja so o nemoguće šaj te kerol moguće. O nemoguće jekh čhavoro 7, 8, 10 berš te postinol. Bizo sifiri. Ali ko Allah azze ve dželle tano moguće. Soske o Allah tebareke ve teala isi le sa akava dunjaluko, efta havaje, hem efta phuvja ko lesko vas, phralalen. Ake so falinol amenge, phralalen. Tevhidi falinol amenge. Akida falinol amenge, te verujina ko Allahi tebareke ve teala, sar so valjan te verujinol pe ko Ramazani. Phralalen, sikavđam kokori amen ano Ramazani, so dova so Allahi mangol amen šaj te kera. Sikavđam. 30 dive bešljam ko kijamul lejl. 30 dive ačhiljam bizo pani, a? Bizo maro, bizi romni. Ačhiljam. Ama šaj akava hem palo Ramazani, nego samo valjan te dikha te lačhara akava. Akava ubeđenje ko Allahi tebareke ve teala, phralalen. Akava ubeđenje. Soske, phralalen, o šejtani ka napadinol amen akana ili nedela bajramiske, ili ponedeljak bajramiske. Soske ka napadinol amen? Soske ov i tano ljubomorno. Ov i tano ljubomorno samo so ka džanol, samo ka osetinol kaj o Allah azze ve dželle ka oprostinol amare haramija, ov i tano ljubomorno. Hem ka dikha maškaro manuša isi da akaja ljubomora, subhanallah. Kana dikhen tut, pogotovo ko dini, ma hem avrijal o dini, kana dikhen tut so tu kerđan jekh lačho kher, so tu kerđan akava hem akava, on so ka phenen? Pa šukar, šukar, ama te ovola pana jekh sprati bi ovola pošukar. Akala i tane sifatija šejtaniske, phralalen. Akala i tane šejtanija, akala i tane sifatija kotro šejtani. Amen stalno hinam protiv o šejtani, phralalen. Ki teorija. Ali vallahi l'azim, but putja kera sar so kerđa o šejtani. Pa prvo so kerđa o šejtani? O šejtani prvo gelo protiv, a? Na manglja džikas so mislinđa kaj ov nane sar leste. Oja? Kobor amentar na mangaja avere soske mislina kaj amen jekh duj pede hinam pouče lestar. Ništa na kera, osim se te ova barabar e šejtanija. Ništa. Ništa. Ako tu misline ko džiko aver tu hinan pošukar lestar. Soske? Soske, dikhlen amare, subhanallah, so vakeren. Pa ov mare angleder na hine le te hal te pijol. Pa na hine le, akana isi le. Ma ov angleder na hine le akava hem okova. Asavko mentaliteti, ako isi amen, durjar Allahi amendar, soske isto, a? O šejtani kerđa adžukhare kasa? E Ademi alejhi selam. Pa tumen džanen, subhanallah. Huljol o šejtani kotro muj e Ademiske alejhi selam, kana hine bizo duša, hem nikljol palal, hem so phenol, akalestar ništa nane. 40 berš bešola adžukhar, o šejtani samo džal, dikhol, huljol kotro muj, nikljol avrijal, hem phenol ništa nane akalestar. A na manga amen te ova sar leste? Ko but putja hinam ljubomorne, sar o šejtani soj ljubomorno. But putja amen gazina jekhe avere, mislindoj kaj amen hinam pošukar lestar. So hinan tu pošukar? Tu barabar manca na džane odova so isi andre akate. Tu šaj dikhe avrijal, ama andre tu na džane. E phralalen, na doresljam o imani sar so valjan, dok na telakera kokori amen. Dok na phena me hinum poslabo seksare akate. Sar so vakerđa Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu jekh dive ko pazari, šunđa jekhe so phenđa: Ja Rabbi, ker ma kotro kola te robja soj harica, a? Zadovoljne kotro Allah azze ve dželle. Soj tane harica, so pokorinen pe Allaheske tebareke ve teala. Pa kana šunđa le Omer radijallahu anhu, phenđa: So vakerea džukhar? Isi but vernikija. Soske tu phene harica? I ov phenol: Ja emir al mu'minin, o Allah ano Kur'ani phenol: Ve kalilun min ibadije šekur. Harica kotro robija i tane zahvalne Allaheske. Phenđa Omeri radijallahu anh, akate lekcija amenge. Phenđa: Osetinđum pe ano pazari najdžahili ko sare. Kana osetinđan tu tu džahili? Kana osetinđan tu barabar manca, so džiko džanol diso pošukar tutar? Hem ako džanđan so džiko džanol pošukar tutar, na manglan te de, a, o hako e avereske. E dok isi amen akava, phralalen, amen našti dža dalje. Se diso isi so kočinol amen, phralalen, ake 20 beš, 10 beš, kočinol amen diso. Kočinol amen diso, phralalen. Oven ubedime, phralalen, kaj o Allah tebareke ve teala dikhol amen hem palo Ramazani. Akava valjani te ovel jekh ubeđenje so Allah tebareke ve teala dikhol amen. Phralalen, e sahabijenge valjanđa jekh hadisi te mukhol pe haramija. Valjanđa jekh ajeti te mukhol pe leske haramija. Kobor ajetija panda valjan te šuna amen. Kobor hadisija valjan te šuna panda amen. Sar valjan amen te postupina. Pa subhanallah, čak što više valjan te dža te moline, phrale, aman be muk odija cigara. Aman be muk akava, hem počmin te falini tu. Aman bre, aman bre. Pa džiko te počni, džiko te pučol tut, te molinol tut. Soske? Aman bre. Pa odova i to šukaripe. Jekh ajeti valjanđa džikaske. Jekh hadisi valjanđa džikaske, sahabiske. Soske? Soske on kana kerđe diso, kana šunđe diso, on dikhle o dženeti. On ine le o ubeđenje ko Allah tebareke ve teala. Dok avdive amen šaj te vakera so amen inam vernikija so, ama amaro imani nane potpuno, subhanallah. Žao te vakera akava. Soske? Soske palo Ramazani so hine isi amen ki godi te kera? Dosta i dovoljno akava te vakerol kaj amaro imani nane potpuno. Kobor džene isi len već nijeti bajramiske ili palo bajrami so te keren. Ko lošno buti te keren. Hem ko krajo, phralalen, mangav jekhe ajetija te povezinav sa akava so vakerđam, isto ubeđenje valjan hem ko akava. Pa phenol o Allah ano Kur'ani, phralalen: وما قدروا الله حق قدره. Hem on na uveličinđe, na kerđe ibadeti e Allahiske kobor leske zaslužinol pe. Kobor avdive šaj te phena amen kerđum ibadeti raćate, ibadeti divese. Kobor amen avdive šaj te phena o Ramazani gelo, elhamdulillah, me kerđum. Elhamdulillah kerđan, ama kobor kerđan. وما قدروا الله حق قدره. Hem na uveličinđam e Allahi kobor valjan leske so prepadinol. Ništa na kerđam kobor leske valjan te kerol pe. Phralalen, kana jekhe dijake našti nikljove ko hako, pa ke Allahiske jakha sar dikhol amen o Allahi tebareke ve teala, phralalen. Kana e dadeske dijake našti nikljove ko tro hako, so kerđe? Kerđe, elhamdulillah, dosta. Ama na osnovo so kerol o Allahi tua, ti daj na dol tut te le frima. To dad na kucinol ko to vilo. Ali ipak o Allahi so phenol? Te da respekt amare dijake, amare dadeske. Ama kaj e Allahi tebareke ve teala? وما قدروا الله حق قدره. Kaj te veličina Allahi azze ve dželle, pana pobuder so odova so kerđam. Soske? Soske, pučol pe soske te veličine Allahi tebareke ve teala. Pa avdive tu so osetine tut imanlija. Avdive tu ko iftari so ka kere, hem so kerđan dži erati. Kana osetinđan tut šukar. Na počinol pe odova, phralalen. I samo sebepi tu so veličinđan e Allahi tebareke ve teala, o Allahi dinđa tut. Nagradinđa tut o Allahi tebareke ve teala. Ama dok amendar isi but nijetija, so palo Ramazani te irinen pe palem, a? Te keren sa so mangol o šejtani. Phralalen, u nedelu, hem ili ponedeljak, o šejtani ka avol pana po oštro amenge. Dži kana na ka mukhol amen, phralalen. Dok na irina pe so kerđam angleder o Ramazani. Hem na ka mukhol amen ov. Akija jekh borba. So valjani amen svako dive te borina amen lea. Ov i tano aduvvun mubin. Ov i tano neprijateli so dičhol pe. Neprijateli, phralalen. Ama amen liljam le sar amal, nažalost. Soske phenav liljam le sar amal? Pa nikad, subhanallah, ani džamija ili pa avrijal i džamija, na hinon kovle jekh averea. Nego oštre. Soske? Soske dikha stalno palal. Soske dikha stalno palal. Dikha erati so kerđan mange. Ali avdive so i buti. Jekh šeho phenđa, ako tu čitine jekh knjiga, hem čitine prvo jekh listo, pa umesto te dža dalje, čitine okova palal. So razuminđan? Ništa na kašti ka razumine. Soske ako tu čitine avdive, a? Jekh listo hem irine tu palal te dikhe okova so čitinđa, so pisinđa pe angleder odova listo, tu ništa našti ka razumine. Ake soske amen avdive našti razumina ništa ko amaro životo. Soske amen živina parno listo, avdive, dikhindo erati so ulo. Ma dikh erati so ulo, nego dža dalje. Pisin avdive. Dok avdive amen so kera? Živina o životo avdive, mislindo erati. Tajsa ka mislina kotro avdive, preko tajsa ka živina sar tajsa. Ko kraj amen našti ka razumina ništa ko amaro životo. Hem stalno isi amen odova, pa ov so kerđa, pa ov sar hine, pa ov hine. Razmislinen tumen, te bi živinela o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem e Omerija radijallahu anh, sar so hine o Omeri. Bi džala ov šukar e Omerija? Zamislinen. O Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem te bi živinola e Vašija, a? Te dikhol palal so kerđa o Vaš. Džanen tumen koj o Vaš. Ali na, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem mangla nevi lista. Nevi lista, nevo životo, nevo dive. Hajde, nevo životo, nevo dive. Tajsa, preko tajsa. O Ramazani džal, škola amenge. Ma te irina amen palem. Ko najtikne buča, phralalen. Ko najtikne buča valjani amen te ova pošukar. A dok amen dikha te lačhara o bare, a o tikne te mukha. Na, kotro tikne buča te dikha te lačhara len. Se o Ramazani gelo. Gelo o Ramazani. Na ačhile duj dive. Hem amen svako berš isto kera. So? Gelo o Ramazani. Ništa na kerđam. U redu. Ka avol aver Ramazani, sar alo aver Ramazani. So kerđam pobuder? Džana samo te kajina amen, phralalen. Džana samo te kajina amen. Mislinen kaj ani Palestina ka ovol i pobeda adžukhar, sar so beša amen? Na vallaj. Na vallaj. O šejh el Albani kana dinđa savet lenge, te nikljon avrijal, te učinen o dini, te na bešen odothe, niko na dinđa le upravo. Bešle odothe. Ačhile hem bizo oružje, ačhile hem bizo dini, bizo džandipe. A o I pobeda na avol bizo džandipe, phralalen. I pobeda na avol bizo džandipe. I pobeda avol kana tu džane, kana tu odova so džane čhive ki praksa, a na odova so tu džane te testirine javere, dali ov džanol te pučhe le. Na. Ko vreme pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem, alo vreme, o sahabija kana pučle, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenđa: Nane odgovor akana. Nego akana soj, o vreme odova so džanen te čhiven ki praksa. Hem me vakerav tumenge, hem kokori mange, alo vreme te čhiva ki praksa odova so džana, na samo te puča. Na samo te puča. Nego te čhiva ki praksa odova so džana. But i bitno akava, phralalen. Kobor dove, kobor ajetija džanđam, na džana len. Huljan o namazi, ačhova. Soske? Soske na čhiva ki praksa odova so džana. Ko svaki dženaza mora o imami te irinol pe te phenol: Okova so na džanol i dova, dži kana na džana i dova. Ake 20 berš le gara e dženazen ano grobo. Panda na džana i dova. Na džana i dova, hem inam u stanju dži kasa te kera debata. A i dova na džana, kotri dženaza. Allahumme arhamhum. Hem sar džardale. Na džana i dova. Ama džana te beša, hem te kera samo najeja. Dži kaske, so, kana grešinol, soske ov grešinđa, kana grešinđa, na valjanđa, valjanđa, na, phralalen. Na, phralalen, o Ramazani gelo, hajde te ušta, ništa te na kera pobuder, duj buća. O prvo, o Allahi dikhol amen hem palo Ramazani. Budi ov ubedimo ko akava. Ma te ušteja katar te nikljove, a te misline kaj o Allahi na dikhol tu. So Ibn Kajim al-Dževzi phenđa, kana jekh manuš kerol jekh harami, hem ov mislinol kaj o Allahi na dikhol le, ov kerđa kufr. A ov, kana džanol kaj o Allahi dikhol le, hem ov kerol o harami, neka džanol kaj ov i tano manuš bizi ladž. Allahu akbar. Te ušta, kotro sojbe, se amen čačemaske but sova, phralalen. Molina Allahi tabareke ve teala akala lafija te den jekh udarac ko amaro vilo. Molina Allahi tabareke ve teala te ušta više, te učina akava dini, te učina hem odova so džana te čhiva le ki praksa. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.